tangwi ani bwkha buyni hai wngya tangwi jesuk phano bwkha no rak slamdi tobo bwkha klai no ungung bwkha no krak slambai o hamjakma roko klai yawi tongwi nyayo bwkha no pathor slambai o hamjakma roko bwkha riya ungwi tongwi nyayo tobo o bwkha klai kokthai kisa phano hamjakna no mosungjago jesuk phano buibai thwngjakni jesuk phano buibai hame sitra khlai jadi tobo hamjakma yapfriru o bwkha nang kaisa no bujikhe tabuk ang asuk kosto khe tongan nangla khamu nang takai bujiya buni kok kati sama pai buni thokai kok no buitu sawi takai hamjakma gelegai thang o bwkha nang takai bujiya buni chalak rong no buiba no omo haino khlai nyai nin bwkha bai thangnani bagui try khainai nang buni thokai hamjakma rongo takai phungsai no buitu sawi ma hamjak tangwi kisa phano bujiya no